Hola, ¿qué más chicos? ¿Cómo están? Hola, ¿qué más? Aquí vengo con un nuevo videazo. Un video en el cual vamos a reaccionar a unos tistos hermosísimos. A pesar de que tengo esta iluminación de caca, lo voy a hacer. Así que vamos, vamos al primer TikTok. ¡Bromita! Brimille. ¿Saben? Hoy es miércoles de ceniza. ¿Y saben qué voy a hacer? Voy a ponerme la ceniza en la iglesia. Y cuando me la pongan voy a hacer como si estuviera poseído. Y a ver cómo reacciona la gente. Mira, está bien que no seas católico, no te importe ninguna religión. Pero más que sea deberías tener respeto, porque estoy mirando unos comentarios en plan, uy no, es que actúa muy bien, wow, qué talento. Pero deberías tener más que sea un mínimo de respeto, porque allá va gente mayor, vamos, es algo donde se respeta. Tú entras a una iglesia, no sé a qué clase de iglesia irás, pero vas a una iglesia, tú entras, está todo en silencio, para que tú hagas esas mierdas de actuar, pues hombre, ¿quién no se la va a creer? Agradece que fuiste a una iglesia a hacer esa bromita, que hay gente mayor, todo el mundo, oh, querido el chico. Se rayó la carita. Se rayó toda la carita. ¿Te golpeó? Sí, sí. Se ha rayado la carita, dice. Este tistos ya lo podemos dejar, está ahí, ya el chiste ya pasó. El cual el amigo lo sigue grabando, se ha golpeado la gente mayor, pues claro, dice, se ha golpeado, querido, pero ya es todo, vamos al siguiente. Uno de nosotros te tiene que conquistar. En este tistos tenemos a 3 parceritos, en el cual te tienen que conquistar, entonces vamos. Este, el del plan, el del medio, no sabe qué es lo que está haciendo, está... Uno de nosotros te tiene que conquistar. Uno de nosotros es de barrio fino, un tipo muy real. The Big Boss. Nos jugó una apuesta que ni te miremos que te va a robar. El otro es medio loco. Aquí ya empezamos mal, aquí salimos con el medio loco, el cual trae aquí un tatuaje, aquí creo que trae otro. Y son tatuajes de seguro, de esos de los que venden en los chicles de 50 pesos. Se lo pegó para el video, pero te quedan a... Con 20 tatuajes y ese swing de calle. Y en su Lamborghini con la vida salvaje quiere impresionarte. Tiene 2 iPhone, oh. Amigo, tampoco es... Los dos los he visto carrático con ese celular. No sé qué tiene ese celular. Dale, choro. El tercero es un poeta. Aquí traemos al poeta, vamos a ver el poeta. El tercero es un poeta, trae serenatas, brilla como el sol. Solo escucha. El chico de las poesías, atentamente tu servidor. Ya es todo, ya. Ay, no. De parte de que tengo esta iluminación de mierda, mira. Parecen las motos de Pablo Emilio Escobar, que era por un lado blanco y por el otro lado rojo. Mira, no me conocen. Esta es mi media parte malo y esta es mi media parte buena. Estoy dividido, soy un yin yang. Un yin yang, ni sé qué es un yin yang, pero creo que fueron los TikToks me hicieron daño, ya me pusieron mal.